John, unsay kalainan sa pobre ug sa dato? Kabulo ba ka, sultian ta ka. Ang pobre, proud sila nga nay parente nga dato. Nya ang dato, dili sila ganahan nga na sila'y parente nga pobre. Mao ba? Pero dili mo siguro tanan. Dili lagi tanan. Pero mao po nay kasagaran. John, Isa. Ikaw, go, balik. John. Mao ba? Pero dili mo siguro tanan. Siguro, no? Dili lagi tanan, pero mo na sagaran. Nanan ka. Dili lagi tanan. Pero mao nay kasagaran. Balik na to. Dili mo siguro tanan. Dili lagi sa tanan. Sa tanan. Dili lagi tanan. Bila. Dili. Pero dili mo siguro tanan. Dili lagi tanan. Pero nay kasagaran. Mauwi na sagaran. Mao nay kasagaran. Ani. Awa, oy. Ni balik ka. Sa to? Pero dili mo siguro tanan. Di lagi sa tanan. Dili. Dili lagi tanan. Oo. Dili lagi tanan. Pero mao nay kasagaran. Mo na kasagaran. Okay. Okay. There you go. Dili mo siguro tanan. Di lagi tanan. Pero mao nay kasagaran. Mo na to, pat na ay. Dili mo siguro tanan. Dili lagi tanan. Ay, gano'n sa tiyan. Nagani mo eh. So guys, pasensya kayo kay magkatawag yun sa mga faces. Then go. Dili mo siguro tanan. Dili lagi tanan. Pero mao po nay kasagaran. Yes! Cho! Cho! Lungo pod. Ah. Pagkamingaw sa panahon nga gibiyaan ko. Ex, kung wala bitaw ko ning biyahe. Di nun ta ko may ngani. Dili nun ta ko mabayot. Ako ay isang model doon sa LA.